Compressé dans un vide absurde, insurmontable inquiétude qui vient ronger ton assurance, ton estime, ta certitude. Ne serait-ce qu'une minute, le temps d'une interlude. Qui n'a jamais souffert de cette solitude? Trop de remises en question font de la question ta seule route. Doute de ton pouvoir, tu donnes pouvoir à tes doutes. Il faut pas trop penser si t'as ce genre de penchant. C'est plus facile de s'y pencher que d'en éviter les tranchants. Les doutes c'est comme l'insomnie, l'abus est dangereux. Mais qui ne les a pas écoutés, donner du temps un peu précieux. Déjà que l'anxiété commence à infiltrer tes yeux. Range cette part de folie, à trop douter t'en deviens douteux. Range ta part de folie tant que tu le peux, car admettons que la joie et la raison soient ce qui est bon, c'est con. Mais ta tête est ta seule maison, ton bien le plus précieux. Ton paradis si tu les prends, ton enfer si tu ne le peux. Y a des carrefours de paranoïa et des ruelles de naufrage, des ghettos d'anxiété et des impasses de panne. Vis près de la normalité, mais tes bons neurones en cage. Y a de ces quartiers mal famés dans ces quartiers du crâne, là où il pleut dans la tête, où ça attire la moisissure. Rares sont ceux qui coulent dans cette tempête et qui en sortent plus durs. Dédicace aux nomades de l'intérieur, parce que ce qui est sûr, c'est que la folie, personne n'en revient sans blessure. Qui compresse le crâne et on reste sans comprendre pourquoi c'est sur soi qu'il y a ce que la folie vient prendre. Les yeux fixés au sol parce que le sol reste de cendre, sans rendre ce regard que chez les autres on engendre. Le regard de l'autre a le poids de l'enclume qu'est notre malaise. On stresse, y a plus rien qu'on encaisse, on sait qu'il y a plus rien de bon, et on le cache aussi mal que ce pli sur le front. Dans le mensonge que tout va bien, on régresse à faire semblant, mais les yeux sont fenêtres sur l'âme et ton regard est absent. Celui des gens est comme une flamme sous l'œil. Tu ne veux pas te montrer en clignant, alors tu mets l'accent, et l'humeur que tu montres aux gens en cache une à toi tout seul. C'est pas que la raison ne soit plus là, c'est pire, la raison te nargue, car tu sais que tu la poursuis, car tu t'y rabaisses. Tête entre les mains à attendre qu'apparaisse sa nouvelle vague, sauf qu'aux premières proches les nerfs décident que tu régresses. Et quand le calme revient, t'aimerais dire à forte raison tes confidences à la mère, le père, le frère et les sœurs. Et là tu te rends compte combien le cerveau est ta propre maison, car si tu n'y es pas au chaud, tu ne peux réchauffer les cœurs. Quel bonheur les gens ont, ils se rendent pas compte de glisser à vie. Et quel malheur de vivre à essayer, quand dans la tête un labyrinthe qu'on veut chasser s'est construit, comme si tu ne reconnaissais plus chez toi, trop infesté. Les écorchures physiques sont voyantes et guérissables, à l'inverse de ça tu n'es que trop fragile et périssable. Agile dans le mensonge parce qu'à la recherche du véritable, et mourant de soif de cette raison insaisissable. Tu pues de cette rupture que les proches appellent cassure, étant dans cette partie du crâne que l'humain normal rature, là où les émotions sont dures et où le sensible sature. Seul avec ton ombre comme carrure et pas une ombrelle d'armure, il a plu dans la tête et ça attire la moisissure. Rares sont ceux qui coulent dans la tempête et qui en sortent plus dur. C'est pour les nomades de l'intérieur, parce que ce qui est sûr, c'est que la folie, personne n'en revient sans blessure.